arkadaşlar. Bugün doğalgaz testi nasıl alınır? Montajını yaptık saatimizi. Saatin montajını yaptıktan sonra şurada testi panelimiz var. Testi panelinden havayı üfleyeceğiz. Manometre dediğimiz cihazla tesisatta kaçak olup olmadığını test edeceğiz. Yetkili firmalar da gelip bu şekilde yapıyor. Aksa Doğalgaz da gelip bu şekilde yapıyor. Testi paneline hortumumuzu bağladık. İçerisine bir miktar hava vereceğiz. 78 ve üzerinde hava basmamız lazım. Havayı üfledik, tesisata verdik. Bunu manometremizin ister sağ taraf ister sol tarafından takıyoruz. Sağ tarafa taktığımız için sol tarafındaki su seviyesi yukarıya doğru yükseliyor. Yükseldi. 98'de kaldı. Şu anda 98'e getirdik. Su seviyesinin nerede durduysa, 99'da durduysa 99'dan aşağı düşmemesi lazım. Eğer aşağı doğru düşerse tesisatta kaçak var demektir. O kaçağı da nasıl buluyoruz? Pompayla yine aynı yerden hava basıyoruz. Tesisata daha kuvvetli bir basınç uyguluyoruz. Ondan sonra köpüklü suyla, deterjanlı suyla bütün kaynak yerlerine, ek yerlerine tek tek bakıyoruz. Kaçak olursa tesisatımızda köpürme olur su döktüğümüz yerlerde. Şu an 99'da düşme yok. Biraz 3-5 dakika bekliyoruz. Biraz sonra arkadaşlar vakum testi nasıl alınır? Vakum testini de göstereceğim. Vakum testi daha etkili oluyor. Daha kısa sürede belli ediyor. Daha net belli oluyor. Evet. Düşme yok. Tesisatımız sağlam. Gaz açımına hazır. Malatya Gaz'dan randevu istenecek. Randevu tarihinde gelip Malatya Gaz'a açılacak. Uygunluk belgesi bırakılacak müşteriye. Ondan sonra da kombinin servisi gelip kombiyi çalıştıracak. Beyaz eşya servisi gelip ocağını bağlatacak. Evet, tesisatımız sağlam. Bir de vakum testi nasıl alınır onu göstereyim. Çektik tekrardan. Bu sefer içine hava üflemeyeceğiz de içindeki havayı kendimize çekeceğiz. Vakum testinde de sağ tarafa takarsak, hangi tarafa hortumu takarsak o taraftaki su seviyesi havaya kalkacak. Yine sağa taktık. Su seviyesi sağ taraftan yükseldi. Bu arada çok normalde vakumda bu kadar yükselmez. Nefesimizden dolayı bayağı bir yükseldi. 118.5'ta durdu. Sabit arkadaşlar. Bunda düşme olursa tesisatta sıkıntı var demektir. Bunda da aynı şekilde. Evet. Tesisatta sıkıntı yok. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayalım. Teşekkür ederim.